Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah gom rakók beggúnore. Ar muúmikká dase Allah ye beggúnore koumi mofador mazé, koumolla bóli dase hókolla abas dibolla beggúnore toufik douk. Hókkanore hók hoiyóre dase, batelore batel hoiyóre Allah ye muúmikká beggúnore sóiyi hotár mazé rakók. Yían beggúnolla dua gorír. Tóile aijjar ehónor ziyán niki news eriya, yían dase Uyghur Forum, Uyghur Congress, Uyghur dase ET. Tóile Cinar Xinjiangor zin niki Musolman asé, Uyghur, tóile tará dase East Turkestan eriya. Tóile tarár zin niki international lobby team, tarár Uyghur Congressor dase member ókkole Cinar zettór mazé foreign minister Bormar mazé aiyóre Suu Kyi loiyóre mille, tóile Uyghur Forumor torfóttu tará dase fully criticize. Rabia Kadiri, Uyguror dase senior leaders, tóile Hutairi, Dolkhan Isa, tóile tarár torfóttu full dase criticize, internationally tará dase hoódde Cina ze concentration camp Uyghur Musolmanore Xinjiangor mazé genocide gorér, tóile genocide experience loibolla bóli Bormar Suu Kyi zibáye Rohingya Musolmanore genocide gorér. What is that? A genocide experience exchange meeting. Tóile genocider ókkol Cinar dase Bormar Suu Kyi ni dini zone dase mocuwara gorédde yíanore. Tóile Uyguror torfóttu direct Uyghur Rohingya, Uyghur genocide, concentration camp China, Burma, Myanmar. Tóile tará lobby team ottu Dolkhan Isa, Uyguror dase Congress chairman, Europor lobby goróiya, ar dase Amerikar mazé Rabia Kadiri, tóile tarár torfóttu Bormar Aung San Suu Kyi oddo Cinar dase foreign ministeror uore full criticize, tará dase internationally yíanore focus goríyore, tóile dini genocider, tóile Cinalla zendilla niki Amerikar dase uggwá independence investigation team Taiwanor mazé de feçai de yar bútore yíanolla bóli Cinaye full dase criticize goijjíl, kiyólla Cina genocide gorédde yíanore proof goríbolla Cinar mamala yó ICC mazé do, aró dase Security Council ot aró oinno oinno mamalar mazé beci tará dase hotline ot asé, zendilla Rohingyar mamala, tóile ehón itará dase ki bóli hoó, yíanore tará full criticize gorí zar. Tóile aijjar ziyán news eriya yían dase Bangladecóttu, tóile 12 January 2021 or mazé eriya, 2021 or mazé. Tóile Rohingya koume zanibolla bóli onoráttu dase clear goríyore yíanore fúna foribó. Tóile total list motafek Rohingya koum Bangladecór mazé UN or list motafek database ziín register óiye, e motafek 8,29,036 zon Rohingya Musolman register asé de. Hodún? 8,29,036 zon Rohingya Bangladecór mazé officially ki asé de, register asé de beggúne. Tóile yar baare bout manúic asé. 12 lak foijjonto Bangladece 1.1 million mani 11 lak, 12 lak hoódde borabor asé. Kintu UN e ziín niki database, data goijjé, data motafek register óiye de 8,29,036 zon Rohingya. Tóile Bangladece e foijjonto Bormar mazé one by one, ekbar duibar enguri enguri list ókkol Bormar mazé de feçaiye. De feçaiye de Bangladece send another list of. Tóile Bangladece beggúnor list de feçaiye de 2,30,717 zonor. Tóile Bangladesh Borma agreement onor baade physical arrangement zibá niki joint working group banaiye, tóile tarare ze ham hoódde ba ham dase salu asé, tóile wapesi manúic dibolla tara full toiyari ziín gora fore, iín Bangladesh gorí zar, Bormayo híinor uore ham gorí zar. Tóile Rohingya refugee ókkolor Bangladecór torfóttu 2,30,717 zonor list Bormar mazé foóñsaiye. Héçe bútore Bormaye e foijjonto 42,040 zon maincór list ore clear goríyore Bangladecót foóñsai diyé de asé. Tóile onoráre hoói di, Bangladecór mazé ziín niki Rohingya ókkol family data goijjé, tóile héçe manúic hozon, hon farar, hon elakar, hon chairman, hon ukkata, hon farar, iín beggún leikké. Manúic uggúa fúañti fúañti aibár fúañti fúañti hozoinna manúic, tóile manúic hozon, tóile ho bosóijja, ho bosóijja, hon farar, ukkatar nam ki nam, iín beggún leikké forom inot. Tóile iín UN e computer or mazé database, tóile tarár serial number asé. Tóile hé motafek list iínore Tóile ze farar hoiyé fara yíanor elakar mazé, tóile Bangladecór torfóttu forom ókkol foila 5000 de feçáiye, 10,000 de feçáiye, engori gorí ebbar, duibar, tinbar. Tóile e foijjontin Bangladece 2,30,717 zonor lesoré Bormat de feçáiye, kintu Bormaye sáik gorí saiyóre, example hísafe, uggúa manúic, de asé, ki buli hoó, Zammoinnar hoiyé. Tóile Zammoinnar hoiyé, tóile ítar Zammoinnar manúic, tóile Zammoinnar les hísafe Mondu Kraingottú, tóile Zammoinnar ócorumu zibá asé, íbar eçé les tin foóñsaiye. Zammoinna elakar zibá, tóile Zammoinnar mazé e namor manúic ibá accíl né, ibá entú Bangladec giyé dé óine, zodi ukkare hoódde óile ói, ehón asé dé zibá, ócorumu ibá, zodi ba Mok ók, Musolman ók. Tóile ítara zasai basai gorí ói en hoódde óile Bormaye yíanoré confirm oke. Ibá Bormar manúic de yían oke gorí, tóile endilla oke gorí goríyoré tará de asé Mondu Busidongor, Rasidongor zaga inottú, tóile tará ki goijjé, zintú zintú manúic ókkol Bangladecót aiccé, tóile héndilla les ókkol ódede Bangladecór mazé añárar de asé, iín iín tuáñra diyó de les untú, iín iín Bormar de yían añára confirm goijjí, ibá folana farar ibá oke, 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 en hoi hoi clear list buli hoi inoré. Tóile tará yíanoré confirm goríyoré Bangladecór mazé oke diyoré de feçáiye de endilla les óiye de, e foijjontin Bangladece de feçáiye de 2,30,717 zonor les, kintu Bormaye e foijjontin 42,040 zon maincór lestoré Bangladecór mazé foóñsaiye. Iín añárar manúic en hoi. Tóile 2,30,000or mazé 42,000or lesoré de feçáiye de. Tóile 2,30,000 de feçáiye de, iín Bormar noó de né? 42,000or keéngorí dór? Tóile yíanolla Bangladece yó de asé barbar Bormar uore pressure der, tuáñrare 2,30,000or foóñsaiyi, tuáñra aijjó ke 42,000, tuáñra beggúnor list de feçó. Ziínor clear list ór, ze honó thaimot repatriation cúru goijjé dé óile, repatriation process kúlile mottor, taráre by system ibá loiyóre, ze tarár ze tarár clear goríyoré de feçáiye, taráre de asé ki goríbo? Bormar mazé repatriation goríbo de. Bormar mazé foóñsaibo de. UNHCR, Bangladesh government. Dini torfóttu taráre ziín niki hótifuron diya foré, tarár de asé mal don sompotti diya foré, gór bañdí diya foré, híin beggún ettór mazé Bangladesh UNHCR e tará de asé Bormaye ki ki gorá forer no forer, iín ettór tará báfibo de. Tóile Bormare de asé ekrar goráilodde Bangladece, iín beggún ítarar manúic de yían, taráttu ekrar gorá forer, yían documentor sáte, sabutor sáte, Bormar decítta de yían tará de asé ekrar gorí lowa forer de. Tóile yíanolla Bangladece, tóile tará de asé ham gorí zar, tóile 8,29,036 zon zedún Rohingya officially de asé tará database, data goijjá manúic asé, manúic list goijjá manúic asé, tóile er bútore taráre 2,30,717 zonor list Bormat de feçáiye, kintu Bormaye clear goríyoré tarár manúic buli ekrar goijjé de aijjó hodún 42,040 zonor. Tóile muúntu 8 lak beggún zodi óre list de feçádde óile Bormaye de asé 1 lakor ekrar goríbo de. Endilla ói no fare. Fon Bangladece yó de asé 1 lak tor óile bakigín hoçiyar. Iín beggún tor, tora tori de. Internationally Bangladece de asé mozbut gorí dóri faribólla, Bangladece de asé pressurize gorédde, tará de asé Rohingya ókkolor demand dabi dawa zettó fura óibo, héte repatriation cúru gorí faribólla buli, tóile Bangladece ham gorí zadde. Ó decítta bái boinain, kenne decán felai ailam. Ó decítta bái boinain, kenne Arkan felai ailam. Arkanollai fet fure de, Arkanollai fet fure de, zai no fari. Arkan decor hotá báiyain forai no fari. Arkan decor hotá báiyain forai no fari. Ó decítta bái boinain, ó decítta bái boinain, kenne Arkan felai ailam. Arkanollai fet fure de, zai no fari. Arkan decor hotá báiyain forai no fari. Arkan decor hotá báiyain forai no fari. Ó decítta bái boinain. Arkan decor ki ki goijjí monot goríyo, báiyain monot goríyo. Zodi monot goríle foran fari zai, Arkan decor báiyain darar. Zonnot failam, báiyain cánti no failam. Añárar maa boin rasta gañçe hañda táilam. Zedin Arkan felai ailam, cánti no failam, ó boinain cánti no failam. Añárar maa boin rasta gañçe hañda táilam. Hon hotá loi bacon sorot, hon hotá loi bacon sorot zaibolla foloi gelam. Ó decita bái boinain, Arkanolla hañdilam. Arkanolla sinta goille, Arkanolla sinta goille hañdi no diba. Arkanore tuaile ar lagot no faiba. Arkanore tuaile ar lagot no faiba. Ói, ói. Arkan decor sorkare nirzatón goijje, Arkan decor sorkare nirzatón goijje. Añárar kobal aró fari giyé. Ar hoóde. Arkan decor sorkare, Arkan decor sorkare, sorkare zulum goijje, añárar bicar kiyó no gore, añárar bicar kiyó báiyain no gore. Zedin Arkan sári báiyain añára ailam, ó boinain añára ailam, nizor decor hána báiyain hái no faillam. Zedin Arkan sárilam, walo dule kilam. Zedin Arkan sárilam, walo dule kilam. Arkan decor hotá báiyain forai no faitó. Arkanolla añára báiyain hañda táito.